Hai, Mbak Esa. Kamu tahu nggak persamaanmu dengan makanan? Sama-sama bikin kenyang. Amal sep nih. Hei, nah. Yuk, lanjut. Mat kija titiang ngigel iki? Matuun. Cek. Ados mati-mati niki. Oi. Kéto. Cek. Kéto nyén pemuda jani. Penghitungan dosa. Cara sing dosa. Eh, mati. Kénkén sebenarné. Oh. Nah, kénkén sebenarné nih. Nah, pok, pok, coba dini ngoyong, Pak. Cing. Nah, yén kéto pemuda cara jani bani ngomong di sisi kan. Yén bani ngomong di depan, cak kuping. Nu kan ngomong dari mai dini, guys, ajak ngerti. Kita di sini cerita tentang hari ini. Ah, pang cah jauh titiang niki. Om Swastiastu. Wih, mé. Ait. Bo nyak idup, oh. Marah ait nyak idup. Punapi gatra ida dané sareng sami? Sampun ngajeng napi durung? Nah, budal bekesuang-suang. Tiang milu budal. Tar. Kéné, Pak. Eh, mati. Sugra, sugra. Oh, nyak idup. Ah, aduh. Aduh, ramé né tuh. Ijo mén ngalih karya cara di jagat, ijo dané kukuh. Batan po? Napi? Batan wani. Ah, batan wani. Nawang napi sané mawasta batan wani? Pang tan ulah ngomong batan wani. Artiné batan wani. Batan wani. Énten ja. Tiang nembé mriki ten nembé aduh. Ibu ai gas gedé, Bu, ngenah bawah. Oh, kéné pi. Gék, gék. Hai. Tiang kari jomblo. Tiang ten memilih ngalih kurang ké, ngalih tunang. Kénkén jemak kanggo diastun ya jegég, yang penting sugih. Iya, nak kéngkén, nak tiang kal nganten. Repot-repot tadi. Ini, wah, asal joh, nah, dini jadi tiang igel. Meklod, klod, nah, klod nih, klod. Hau. Melinggih, melinggih, udah rasa sami polih. Kalah mara mau bola adil, Mas. Awas. Aduh, kéné buyut lima ngejar to. Lén saja dini. Lén mara metelep dini, pih. Bon parfum nak dini pengidang nebak. Asal ada mau bon parfum Casablanca. Gatsby. Pasti nak bajang. Né cara-cara né. Bon Casablanca ke dini tuh, Bu. Cara bon bangké déh. Begitu, ben metelep tiang ke Jawa Tengah. Boné, wih, cendana, melati. Bo pasti nak agak-agak dewasa, lingsir-lingsir, oh, né bapak né, oh. Sing sot-sot dia makan, sing peduli biar ada pragina, tinggal tetap makan. Yang penting pasang kita baik. Nah, yén bo meneng-meneng san, bodi jarane, bodi jeroan ngoyong, lép parfumné balsem, GPU, bojog jero mangku bo ngoyong. Aduh, pang sing cacau di dian ngomong né, oh. Ijo kadén laku timpalé né. Hel. Dagang sentul. Si mau kerja, apa sih rugi kamu lango? Cik lu mau kéngkén maksud sini? Mati ini. Awak cemeh. Mati ini. Ini mara seken-seken soroh nak ménak dini liu. Ménak kéngkén. Soroh atu. Atu, atu kal karpet, atu kal bécék. Pi bapak kekerangsané. Anu, Pak, berarti kemang, anu. Awak ci, awak ci monto luung penabuh ngambelang ci. Saja, kéngkén. Ah, secara sing bisa ngigal. Ci sebenarnya hargai penabuh monto tepuk ci penabuh serempak pakaian putih. Pakaian putih, udang putih, kulit selem. Ada. Artinya selem tuh udah jelek pikir ci. Oh, ada artinya tuh. Selem tuh lambang apa dané kewibawaan, mau wibawa dané jero penabuh. Tepuk tangan untuk penabuh di rumah. Oh. Jauh. Ijo ben man ngalih penabuh kéné-kéné. Ijo ben man ngalih. Oh, né kéné pekerauhan iki. Hai. Né boné korang dengan parfumné balsam gitu. Awak ci, uling dija ci ngigal mai. Balsam pintones ci. Jeneng ci. Hello, san. Cara sopo mana? Ya, sopo. Yang sopo ya, Bos. Tos dulu. Tos. Ah. Siapa nama mamanya? Oh, cocok, cocok. Kalih ada nih. Oh, kalih. Cocok awak ini kan gedé. Artinya dua. Kéné hebat-hebat mental ini. Artinya tahu ci. Penglingsir-penglingsir ini suba dueg, suba mantap mendidik anak muda, anak generasi-generasi ini untuk melestarikan seni dan budaya. Tepuk tangan untuk penglingsir ini tadi. Pang sing ngawag-ngawag ngomong, jangan. Kéné tahu, pasti berpikir nih. Kéngkén? Penonton nyén jeprek gina ini. Waci tumé ci memperkenalkan diri. Sap, cang. Eh, mati mék ciné. Kena pintoné mék canggut. Cai. Memperkenalkan diri. Oh, eh, Onén. Perkenalkan diri ci nyén sebenarnya. Sap, cang marut dah sulung itu aing beling ini selancar dah. Aing itu dané sareng sinamian pang ten kadi nak napi wastané nak zaman now mengatakan tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Kalau sudah kenal tolong disayang. Anjay itu. Perkenalkan nama tiang Peset. Peset. Jelek, Ki. Bang cang ya dan, mémén cang ya dan. Peset, artinya itu? Ada. Peset. Peset P. Hai. Yo, apa? Ci sing ada jorok-jorok. Awak, ci. Jorok tuh. Peset. Peset P. P. Pelaksana. Set. Set-setan. Iraga jani mawinan dadi nak muda cara jani. Set-setan pelaksana ni jelek-jelek pang dadi ni luung. Tunas bangsa, iraga tepuk tangan. Oh. Adi bengong pebalian. Awak ci, cang lén cang sing jelek ngadan gitu. Cang uling Klungkung mai. Uling Klungkung. Luung adan cangé. Ah, nyén, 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 dadi. Gampil. Gampil. Ada arti tuh. Misi arti tuh. Oh. Mana dia? Yén nak Bali ngaé adan pasti penuh makna dan penuh arti. Oh, misi makna aja. Gampil. Gampil. G A M P. Oh, bisa, bisa, bisa arti. G. G gampil. Hah? Jadi dila. G gampil. Oh, G gampil. A. A. Anak. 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 M. M. Muani. Bah, mati tuh. M muani. M muani. Pil pilihan. Pilihan. Gampil anak muani pilihan cocok anggon kurenan. Benar, karena cang tunian tuh di belakang usan cang, cang negak di belakang. Mana? Ada tuh nak bajang-bajang ngabok kopi. Apa, apa? Ngabok kopi. Oh, ngabok kopi. Ada sih nepuk cang di. Tapi susu tepuk cang. Nah. Maksudnya apa kopi pragina? Nyuh nih, cang. Nyuh no. Susu tepuk cang. Bisa susu tepuk wih. Karuan-karuan jelas kopi. Susu tuh, Bo. Engket. Nah, begitulah. Mara cang ngerti jorok, ci jorok. Awak ci, ci dak macam-macam, ci. Pauningi dedane dini sing itu. Saja. Cang dini nak ngalih masih tunangan, pang sing ci yang ngalih tunangan dini. Masih dulu barang. Ah, tapi cang sing muluk-muluk caro cing. Apa ngalih ni jegeg tapi sugih gitu. Men, iya, cang kriteria cang tuh lén. Kriteria cang tuh cewek tuh harus giginya harus misi gingsul. Oh, giginya harus misi gingsul. Harus misi gingsul. Karena gingsul tuh mémén cang orang penuh makna dan penuh arti. Oh, gingsul tuh penuh makna dan penuh arti. Benar, yang gingsul ada cewek gingsul sebelah kanan. Oh, gingsul sebelah kanan. Tuh tipe cewek penyayang. Tipe cewek penyayang. Penyayang. Saya cocok tidak. Yang ada cewek gingsul sebelah kiri. Sebelah kiri. Tuh tipe cewek pencinta. Oh, pencinta. Ah, yang main ci cewek gingsul kanan dan kiri, penyayang dan pencinta, luung anggon tunangan. Oh, iya, luung gingsul, luung, luung. Luung anggon tunangan, tapi hati-hati. Kéngkén? Yén ci nepuk cewek gingsul onyangan, hindari. Ujang hari. Itu celuluk. Ada. Masa celuluk ajak matunangan. Apalagi cara jani, zaman Covid, konyang nak memasker. Saja. Kéweh ngalihné gingsul. Kéngkén cara. Tapi cang lah logika. Yén suba nak gingsul nganggo masker, yén kanti bolong maskerné. Keras. Artinya bo gingsul tuh. Apa gingsul yang bolong? Gingsul tingkat offset kanti wek ke masker. Cang masih dunyan tutur no kén dadong cang. Kéngkén? Yén sekondé, yén ke ngayah ci Sét, apalagi ngayah ke Tabanan. Begitu. Terkenal cewek jegég-jegég jak ngalih sentana. Oh, di Tabanan terkenal loh. Liu jegég-jegég di Tabanan, tapi itu harus ci matakon malu. Nyentana apa sing? Nah, tuh biasané. Oh, gitu. Bok ada kéngkén dadong cilik. Coba, yén ngalih tunangan, uli di BH tuh leh. Wih. Uling BH? Oh. Engkén maksudnya tuh? Uling di warnan BH. Oh, uling warnan BH. Engkén, engkén. Yén ada cewek warna BH, warna kuning. Warna kuning. Itu berarti pencinta. Oh, pencinta yang warna kuning. Mulia. Mulia. Yén ada ma-BH warna barak. Warna barak. Itu lambang Dewa Brahma. Oh, artinya Betara Brahma di BH nih. Bungut, cek. Warna barak tuh lambang Betara sing BH. Oh, men ci orang barak di BH. Sing warnane. Oh, warna barak. Yén ada. Apa dané nak luh nganggon BH bangkok ya no? Kena pinton sini. Hah? Kena pinton. Ini oyong. Nah, C. Lanjut, lanjut. Yén ada BH mawarna putih. Warna putih. Tur yén ci sing dot ka dewan-dewan hindari. Adi gitu. Perangkat kerauh. Warna putih suci. Begitu. Misalnya ci nepukan ben mani. Yén ci nepukan pang ada né ma-BH selem. Adi warna selem. Pang ila dan gelap. Awas ci, tapi di ci macam-macam. Karena cewek tuh suba mungguh ring kecapin sastra. Oh, mungguh ring kecapin sastra. Ci sing dadi macam-macam. Men, men. Ngajak wanita karena wanita tuh suba mungguh ring aswamedha yadnya. Sastra. Krishna pernah berkata. Krishna pernah berkata. Yadnya di Bali tidak pernah berjalan lancar tanpa ada wanita dan pria tidak pernah hebat tanpa didampingi wanita, maka berterima kasihlah kepada wanita. Saja, saja orang. Benar. Oh, bodoh sangkala wanita tuh yén bo nganten tuh kal madan ibu. Ibu. Insan budi utama. Insan budi utama. Maka sayangilah ibu. Nak kéweh lekarin ci. Oh, 9 bulan lekarin ci. 9 bulan dikandung. Dikandung. Nah, cai jadi matakon saja. Engkén. Yén nak beling apa misi tengahné? Panak. Belih. Men. Apa misi? Hah? Belih. Hah? Bayi. Oh, kayaknya nasa sini. Ci panak kan belih, bayi nu cerik. Awak ci. Tapi kéné, Nay. Hah? Busan bo cang demen ngaturang ayah dini sing gitu. Oke, oke, oke. Busan cang mapayas di duri. Né bo né, né di duri busan. Grunyung cang mapayas di duri. Oke, né. Né, né dini mapayas cang kan. Kita ngocang. Begitu? Ada cang nyén kau né. Ya makipahan cang. Eh, tayo, eh, tayo. Begitu. Bukan tangan cang bin. Bin cang kau né. Beli, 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 beli. Tulik, tulik né cang. Beli, beli. Pasti bo cang bin kenyang né. Beli, beli, beli. Ya makipahan cang. Blibli.com gitu. Aduh. Jag, jadi kayaknya masalah di tiang. Nyén lah sana né. Nang, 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 main, main, main. Main, main. Nah, né, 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 isopo né. Nyén adané. Boy, kalih adané. Oh, kalih ada. Mara yang takon ada ibu adi. Wah, ketiang ci pananae. Ngeling dah, ngeling. Enggak ya, enggak ya. Enggak ya, ya, enggak ya. Jenengnya memang jelek dia, jangan dihiraukan dia ya. Ya. Kalih kelas berapa? Kelas kuda? Nah. Yén nepuk nak cenik, kita ngolah nak cenik, cang. Gedot lah, nak. Oh. Ai. Nyén aja. Awak, ci. Wih. Nak, nak. Sopo yang menangis apa? Asal bo bang nganco-nganco, demen san ida dané. Aduh. Galih, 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 kenapa galih? Eh, ada itu. Manajer. Jeneng, ci. Awak, ci, sing tem. Eh, tapi lu nih, hati-hati, ci, nih, mau masker nih bisa song nih. Bisa kan, kéné apa adané bibir itu joh nongos. Apa joh nongos? Jongos. Ada. Ini nawang nak mau masker zaman jani, zaman Covid. Pokoknya harus mematuhi macam protokol. Pro kontra apa? Apa pro? Awak, ci. Apa? Protokol. Pro kon. Protokol. Pro. To. To. Kol. Kol. Protokol. Protokol. Ah. Awak, ci. Apa boy cara zaman jani nih? Covid masuk. Covid masuk. Apa nih, perkuliahan dan sekolah-sekolah teknologi itu semakin maju. Oh, teknologi semakin maju. Teknologi semakin maju. Apa dan di sekolah tuh menggunakan sistem daring. Daring tuh daring online. Online. Ah, online daring. Mok cangé. Mok ci masuk. Mbok cang masuk semester 1, semester 2, masuk di kampus tatap muka sekonden Covid. Oh, sekonden Covid tatap muka. Tatap muka begitu masuk Covid tahun 2020. Hah? Mbok cangé menék semester 3. Semester 3. Langsung menggunakan sistem daring. Oh, sistem daring. Ada. Kita semengan bawa muka HP, mbok cangé daring. Oh, daring. Daring, daring, daring. Oh, daring, daring ini begitu saget ngelah darling. Darling tuh? Apa dari tunangan? Oh, tunangan. Oh, tunangan. Nah. Begitu pengumuman di grup jam 8 sudah perkuliahan dimulai. Oh, sudah perkuliahan mulai. Jam 7 mbok cang bo daring. Duh, cang selip san. Karena ngelah darling. Oh, karena ngelah darling. Oh. Begitu makelo bo daring, darling, daring, darling, begitu mulih ke kampung cangé nyebak ngeling-ngeling. Ngujang ling? Ngaba beling. Ada. Tuh, pepatuh, patuh cara keponakan cang. Engkén dong? Stres cang. Maksud ciné? Kan pas onyang Covid beketo online. Masuk sing ngidang. Mulih sing keponakan cang. Oh, mulih. Ayo. Begitu mulih, ngaba kuluk packing. Oh, ngaba kuluk. Ngaba kuluk, ding, ding, ding. Hah? Engkén? Mati mié. Sabenan. Au, au, au. Oh, munyin kuluk, eh? Au, au, au. Begitu? Om, om, ini ada kuluk baru, Om. Oh, cik, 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 bang nawang. Kuluk begitu, engkén, das? Begitu kali. Oh, kalin ci pulas. Oh, begitu kalin cang pulas. Kalin cang pulas, tatak tekek, tak ngeling, bo keponakan cang. Adi bisa ngeling? Ci tawang, cang gerong-gerong yang ngeling. Ci nyebak dong. Ngeling. Nyebak aja, patuh. Ai, cuma cang nang ngeling dah. Oh, begitu? Begitu ngeling, boyo. Takon cang, "Kenapa nangis?" "Ah, Dek," kata. "Ini, Om, kuluknya sakit, Om. Sakit kuluknya, Om." Oh, kulukné gelem né. Nggak mau bangun ya, Om. Oh, begitu kéngkén ci lantas? Hah? Kéngkén ci lantas? Oh, paling nasa wah sing tan ngubat-ngubatin. Dan nepun bo cara balian-balian sing itu. Nyemak cang gelas. Nyemak gelas. Isi yéh. Isi yéh. Begitu nyemak bunga jepun. Bunga jepun. Nyemak betul langsung ketis cang, ketis, ketis, ketis. Langsung ngantain cang. Eh, cai kuluk. Yén cai kal idup, pang idup ci, kal bangka, pang bangka cai. Begitu kan kuluk. Langsung renyit. Langsung renyit. Nyak, au, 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 gitu langsung. Oh, hidup. Begitu? Wih, demen mau ke bawah. Oh, gitulah deh caranya kalau ada orang sakit ya. Oh, gitu. Ngerti. Ngerti, begitu. Tatak tekek rupa gumi kengkeng kaden mana ini cang lem. Oh, ci gelem lantas. Begitu? Cang sing ngidang bangun ngomong sing ngidang teka bo keponakan cang ngaba tirta, misi bunga jepun, tis, tis ya tang cang. Eh, cai kuluk, tang cang. Yén cai pang bangka, pang bangka cai, yén pang idup, pang idup. Masa cang ketang. Nah, misal lah jeneng ci cara kuluk. Stres. Artiné kéné yén ci ora nak jenik tuh uling muncup pongkol pang telak. Oh, artiné pang pedas nawang ya. Pang pedas nawang, sing sekedar nawang. Oke. Karena nak cerik itu bagaikan kertas putih yang tanpa tinta sama sekali. Yén ci ngejin tinta positif dari kertas nih, yén ci ngejang tinta negatif, negatif dari nih. Oke, oke. Tuh, patuh cara nyama jani. Nyén? Nak cenik. Nak cenik. Ya ucil adané. Oh, né bo salah set né. Jeneng né bo wayah kalau awakné né cenik. Itu laku kau. Coba kene. Cil. Cil. Ngemang-ngemung ngecingunang-ngunang ngapung. Ngalih saya baju, Cil. Jangan nangis-nangis ya. Nah, ada yang Wéh, tepuk tangan dumun sareng penabuh né, tiang. Aduh. Tawang ci, Pil. Kéngkén? Penabuh né duang seka. Duang seka? Oh. Semara Buana X. X. Yang Taksu. Wih, tepuk tangan, malis. Artinya collab, collab. Collab. Oke. Tawang ci arti Semara, anu, Semara Buana, ya? Oh, ada artinya dong? Ada. Semara Buana. Semara. Semara. Artinya cinta. Cinta. Buana. Bumi. Bumi. Artinya Semara Buana itu tawang ci? Mencintai tanah kelahiran. Oke. Kalau mencintai tanah kelahiran, ada besekan. Engkén? Pesu yang Taksu. Pesu yang Taksu. Adanya ngayah. Ngelestariang budaya Bali. Yén to cinta tanah kelahiran. Yén dini cinta tanah legit. Tanah. Awak ci. Ci sebenarnya kéné né. Iya. Ci salah set sebenarnya. Salah set aja. Benarnya ci ditu negak bareng jak ni-ni, eh. Apa tuh? To sopo, ci dadi Adit. Cenik. Ci cenik, ci dadi Denis. Denis nyén? To timpalné Adit. Acang. Adit, pang sopo ngejar, Dit. Oh my God, ya. Cang lagi cenik kan? Iya, iya. Cang cenik-cenik kéné cang pendekar. Tapi pendekar di sini kéné. Maksud ci pendekar? Lagi pendekar. Engkén to? Pendek tapi kekar. Apaan ci kekar? Kayaknya, walaupun cang cenik kéné, jumah jabat cang kelian. Wih, pendekar kelian. Kelian jabat cang. Kelian désa. Sing. Kelian banjar. Men kelian apa? Kelian cang kena dim cang, eh. Wah. To kelian to. Wajib. Kelian. Nah, ci kéngkén sebenarnya misi ngigel kopalo san. Cang kagum dini, Pil. Engkén to? Sugih désa dini. Sugih. Mau. Dija adané madan di Kukuh? Di Kukuh. Di Banjar Batan Wangi. Batan Wangi. Cang paling né. Adi paling. Sing bani cang pesmet ngoyong dini. Adi kéto? Tepén Wangi cang né. Di Batan Wangi. Jenang ci Batan Wangi napi né luung né dekorasi né. Artiné penabuh nyak luung matenda benyap yén ujan samrag ujak onyang. Iya, itu ci ngawag-awag dekorasi dini sugih. Maksud ci né? Cat mobil. Oh, mobil. Maksud ci cat mobil? Ayla. Ayla, Ayla apa? I love you. Ada. I love you. Jenang ci gini. Ada tatak pragina bén ci tawang ci. Engkén to? Lain daripada yang lain. Oh, lain. Oh. Maksud minuman ci? Bayi. Minuman bayi? ASI. ASI? ASI bak karpet, ASI bak padang. Awak ci, dini masih dekorasi, jeg ci ngalih punyan biu dini. Oh. Konyang bebencak punyan biu dini. Oh, buah mah patung bojog. Nih, kan, oh, MC. Salam dari Binjai, gitu kan. Nyep nih, cenik-cenik nih, mau bangun. Buk, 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 ketawa. Pecah lah masih salam, MC. Apa? Salam dari Madangkara. Iya. Ngantem luh-luh, eh. Saya ngantem dengan cinta. Wih. Gitu yang jadi benahné. Alih, cinta. Cinta. Oh. Yén dep né, yén ci dep ngalih jodoh dini, karo protokol kesehatan anggo. 3M, eh? 3M. Memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak. Oh. Jani ada hubungannya tuh. 3M anggo. 3M. 3M. Oh. M pertama. M. Makejit. Makejit. Oh. Oh, artinya ada cewek. Jit, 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 jit. Betul. M pertama makejit. Makejit. Sut M, M makejit, eh? M kedua. Makenalan. M kedua makenalan. Oh. M ketiga. Maiyakan. Wah, ini misi maiyakan. Mau tunangan timpal bakat alih. Awak, anjing. Ya, tekan mana tuh, Bil? Ya, cara jadi ada covid dan menerapkan ada madan 3M. 3M. Ya, ngalih jodoh, ngalih cewek, yang dok nganten ajak cewek tuh cukup modal 3M, Mas. Oh, bin 3M? Apa kan tuh? Tahu aja 3M. 3M, eh? 3 miliar. Bepes tuh. Tapi kéné, Cil, apalagi zaman jani, zaman globalisasi, bo. Globalisasi. Harus iraga hati-hati. Saja. Timpal cangé maan lagi kemu. Iya. Melali ke Denpasar, di Sanur, ulung. Di Sanur ulung. Ulung makakep 500, Maya. Tak ulung kena 500. Di Sanur ulung makakep 500. 500 di Sanur. Oh. Mahal ulung di. Tenget san. Pakai topi sagajang, ben lewat ning Sanur. Ngangin ngai pernah ngelod-ngelodang. Ben ulung nang kaya 700. Ulung nang kaya 700. 700. Malinggap 500. Malinggap 500. Ulung teng kaya 700. 700. Makanya kéné harus hati-hati ragané. Bikin lah, sudah, kan? Malinggap 500. Ya, malinggap 500. Tengkayak 700. Adi mahal tengkayak. Makanya hati-hati, timpal cangé bau. Cerita ya, cang. Wah, kudu cang ibi ke Sanur. Ulung cang ditu makakep 500. Dija ulung pernah di Sanur, dija to? Dija adané bet ngandang. Bungut ya. Terus ngalih anu ditu to. Mun kéto nyén, yén cang berpikir, oh, yén berarti yén raga ke Sanur harus bek ngabepis né. Yén ditu artiné ulungné Calonarang. Calonarang. Nebak Ratu Niang. Yén Ratu Niang tuah dua ngaso. Oh, gitu. Awak ci jani kéné naé. Kalau bunyi ci mara gumi suba global. Gumi suba global. Suba wayah ngancan wayah gumi. Benar. Wow. Harus raga melajah apang duweg. Oh, melajah. Perlu melajah to. Perlu melajah. Edukasi. Makin canggih. Oh. Ah, kéngkén carané to? Pasti cara pisaga cangé. Éngkén? Ulian ya dot mencari pengalaman di luar. Mencari pengalaman luar. Karena ya sing ten melajah, Pil. Maksudnya? Sing ten melajah deh, tapi ya dot ngalih pengalaman di luar. Oh, sing ten melajah tapi dot ngalih pengalaman keluar. Oh. Sing mungkin ngidang memberanikan diri. Oh. Oh. Iya, ngelah cang pisaga luh jegég. Oh, ngelah pisaga luh. Luh jegég magaé jani ke Malaysia jadi pembantu. Oh. Di Malaysia dadi pembantu. Tapi ya sing bisa bahasa Malaysia. Men gitu. Jadi, nah, karena ya suba mad itu, ninggal bedik-bedik, ngerti lah ya. Oh, artinya dengan cara mendengar ya bisa belajar. Ah, kéngkén dong, kéngkén. Jadi, ngelah ya ditu majikan buang. Hah? Hah? Buang majikan. Oh, majikannya buang. Buang itu. Sedang dino anu lebih. Perkosa ya. Tagih perkosa ya. Pisagan sini. Tagih perkosa. Buang itu. Mau anu mau kelur-kelur ya. Tulung, tulung, gitu ya. Oh, tulung, tulung. Oh, tulung, tulung. Saya mau diperkosa. Oh, misi bahasa Malaysia nih. Saya mau diperkosa. Apa gitu? Tinggalkan polisi. Wah, polisi kepung ya. Begitu? Oh, takon polisi ya. Oh, di mana? Di mana? Di mana? Gitu polisi ya. Di mana, Tat? Ini di mana? Di mana? Di mana? Ya, masaut pisaga cangé. Éngkén? Sing, suba selele ganga gitu ya. Ah, maksudnya? Men kadéna di mana tuh gini kan? Bahasa Malaysia. Bahasa Malaysia. Oh. Artinya di mana, di mana, di mana? Ya, tapi yang ngomong masalah bahasa Malaysia, cicing nawang cang nak ngerangkep magaé. Wih, cang dadi pengisi suara di Upin Ipin. Jadi apa, Ci? Cang pengisi suarané I Uncle Mutu. Uncle Mutu. Ané mbokné keriting dia. Oh, Ci, Ci. Ah, nik ini ngene. Ayo, ayo, ayo. Macam mana Upin Ipin datang sini ya? Nasi lemak ada, nasi goreng ada, ABC pun ada. Sapi mana sapi? Cang-cang pengisi suara. Masaut anu, masaut Ipin datang. Éngkén? Mentol, mentol, mentol. Ah, mentol, mentol, mentol. Ci luung peran ci, dadi peran utama. Nyén? I Rembo. Peran utama siapa, pojok? Luung. Hai, pesu. Ya, dia luung pan peran. Éngkén? Bapak Upin Ipin, eh. Nyén Bapak Upin Ipin? Pemati. Eh, dadi peran Rembo luung. Éngkén? Pesu ci né. Oh. Pok, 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 pok. Pok, pok. Teko Upin Ipin nyebat di sandal. Montong kan? Cang lebih cocok, Ci, dari. Awak, Ci. Eh, jadi gini. Éngkén? Artinya raga pang misi masih menghibur magending. Magending. Ah. Weh, cang bong ai gending ini. Oh, ulah ci gendingan. Nah, sekonan ngigel. Bong ai gendingan. Yang magending tuh magending Cina. Magending Cina? Oh. Oh, yang Cina tuh bahasanya itu kan harus bisa berbahasa Cina. Ya, berbahasa. Cara hanya. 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 Lu olang. Olang. Oek, cinta tuh ada sejarah nih tuh. Oke, kan? Yén lu olang tuh sebutan untuk kamu. Untuk kamu. Lu olang kamu. Kamu tuh, makanya yang di Bali tuh sebutan kamu tuh lu olang tuh raja di Bali. Adi tuh olang raja bungut. Makanya ada gamelannya. Iya, kan? Lu olang ngelange lu, ngelange lu. Itu topeng dalam tuh. Untuk raja Bali. Oh, gitu, Bang. Yén oek tuh artinya saya. Oek. Oek. Karena pas lahir tuh oek, oek, oek. Saya. Oh, gitu. Gitu. Ya, nak nembok melajah bahasa Cina, halo. Yo, om belajar bahasa Cina. Halo, belajar bahasa Cina. Éngkén tuh? Iya, misalnya bahasa Cina lagi di jalan. Bahasa Cina lagi di jalan. Kawan cie. Éngkén? OTW. Hah? Hah? OTW gitu. OTW. Oh, bahasa Cina tuh. Oh. Iya, endep nih bahasa Cina kredit. Kredit. Bahasa Cina kredit. Kawan ci. Éngkén? Cicilan. Bungut ini. Nih, cicilan. Ah. Ben, ben, ben. Iya, makanan ringan. Makanan ringan. Cemilan. Hah? Cemilan. Cemilan. Wah, loh, loh, tak, loh, loh. Aduh, bahasa gitu. Bin, bin, ada, bin. Yén bahasa Cina né tidak lurus. Tidak lurus. Melengkung. Itu bahasa Bali ya, kan? Yén gending lén. Engkén. Yén gending né, gending Cina né. Wong san atin cang jaki, ci gelemo mau. Wong san atin cang jaki, ci cicing gondong. Wah, lagu Bali Cina. Yén lagu Cina tuh nih kéné tuh. Iya. Cici lalang sesorodotan, anak uting dadi karuan, sorong ke kanan, eh, eh, sorong ke kiri, eh, eh. He, melalili jat-jatan. Oh, gitu lagu Cina. Lagu Cina. Cang lah masih. Engkén. Judulnya Yén. Yén, engkén. Yén Ida dadi sakit Cina dan terjadi. Awak ci itu iklan di radio. Jeneng ci né. Lagu-lagu keren lagu. Lagu keren. Yén dini karena gumi pariwisata. Gumi pariwisata. Kalau ada 12 kedaton pasti liu mancanegara teka. Benar. Bukan dia. Oh, ci bisa bahasa Inggris? Luar kepala. Engkén coba. Oh, iya, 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 iya. Gending bahasa Inggris. Eiffel judulnya. Eiffel. Eiffel. Coba, coba Eiffel, luung nih. Oh, Eiffel. Tumben cang ningeh nih. Eiffel. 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 Harus kata lu betul. Oh, harus gitu. Eiffel. Eiffel. Begitu. Eiffel pelangi pelangi. Iya. Tuh pelangi-pelangi. Jeneng ci bahasa Inggris. Ada kalau bukan yang ngapal. Eiffel. Awak ci. Ci sing bisa magending kadang kéné ngerayu. Ngerayu sambil magending. Oh, ngerayu sambil magending. Ci kan dot ngalih tunangan dini. Oh, dot ngalih tunangan. Coba, coba dini nak liu jegég-jegég ci harus bisa ngerayu. Dia dek rayu nah. Cén tadi pilihin. Oh, rayu. Nah, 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 nih, nih, nih. Cang ngerayu sik nah. Nah, nah, Cén. Nah, malun, malun, malun. Oh, udah tuh, udah kita barang nah, nah, nah. Adi kalau kéto rayu. Apa? Kéné terang rayu gending né, kéné, Bang. Mamui. Apa? Iya. Kéné cara ngerayu. Yén tolih adi uli di gobané. Benyah latik. Adi benyah latik. Konen pragat. Kenyem manis dengan muda, dadi idaman anak bapak-bapak. Wah, ini bapak-bapak. Hah? Adi bapak-bapak nih. Itu tangan gede. Lih, ci, kéné nih. Kéné lo. Ini. Kau gadisku yang manis, coba lihat aku di sini. Cobalah tengok pohon dan kebun, dahan dan ranting basah semua. Terima kasih, saya tadi dari Tatika Mesra mengucapkan selamat Rahina Galungan. Oh, sing, sing, gitu. Halo, kan bungut. Sing tahu aja ini Kuningan. Apa Kuningan? Aduh, ai, ci. Eh, rayu, rayu, nih, lén, nih, lén. Oh, rayu. Pantun, pantun, ini bisa pantun. Pantun. Iya, iya, nih, gitu tuh. Hah? Iya, iya. Do megamel lah. Grogi yang ngenyap ngejar batis kéné. Awak ki. Diastun kayu nyidang elung, kaca masih nyidang belah, nanging tresnan beli. Apining adi, waluya kadi emplegan. Adi jelek itu emplegan. Ingang malu ada penuh makna, penuh arti. Kadi cara emplegan, nyansan penting, nyansan ngekekan. Apa? Deh, yang demen, demen ya, Cang. Oh, gedé ibu nih baju biru nih demen ya, Cil, berarti. Tapi, Bu. Oh, tiang sampun dadong-dadong. Niki nak demen ya dadong-dadong. Hobi niki, hobi. Hobi niki. Awak. Eh, ini. Ci pantun, ci bisa pantun. Oh, pantun. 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 Meli lawar ke Peken Mengwi. Iya. Di iya, cakep. Oh, cakep. Nih, sahab kan jadi pantun nas pedasi. Ya, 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 oke, dah sih. Ulang, ulang, ulang. Eh, meli wani di Batan Wani. Cakep. Meli wani di Batan Wani. Meli nangko langsung nangko. Tadi misi ngetek, Ci. Bang Ibu nani naik ke. Ci, kayak pantun apa metek buah-buah. buah-buahan. Bisa. Cang nganggo pantun. Coba. Cang rayu. Ah, ini. Yén ya, anjing cakep, cakep. Cakep, cakep. Bunga itu jangan dipetik. Cakep. Nanti langit bisa jadi kelam. Cakep. Engkaulah wanita yang tercantik, ku rindukan siang dan malam. Iya, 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 iya. Iya, iya, iya. Pertinggi ini. Isi itu, isi itu. Isi. Iya, iya, iya. Pertinggi ini. Cara tikil aja. Apa tikil? Tukul. Hai, cewek. Ais. Ini orang cowok di dadong nih. Pokoknya orang ci dadong awak ci. Bapakmu tadi mangku ya? Hah? Aok itu nak. Ya, itu nak. Ya. Bapakmu tukang penabuh ya? Nah, itu bepok. Bapakmu di mana? Set, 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 set. Sing nyang saut ya, bongol. Ci nawang nyén adané? Nyén? Esa adané. Oh, Esa. Coba ya takon adané. Esa namanya. Eh, adi ci nawang, Pil? Ah? Adi ci nawang. Cang matimbal IG. Itu adané sané madué Instagram, dados follow Instagram tiang Gus Gampil. Ambil promosi. Promosi, ya. Beduan tiban tiang kepang igelnya nawang ida dané polé. Cang masih nih. Cang Ngurah Ucil underscore. Ngurah Ucil underscore. Ci mau memblokir Instagram ci sing perlu. Kéngkén aja caranya menyelam sambil minum air. Benar. Ayu, Ben. Ben, Ben, ayu. Ayu. Ben, cak, cak. Coba, ci jadi ngerayu. Cang ngerayu. Ah. Ini ada anu, siapa? Esa. Hai, Mbak Esa. Kamu tahu nggak persamaanmu dengan makanan? Sama-sama bikin kenyang. Eh, kenyang ini maksudnya dong? Makanan aja kan kenyang. Oh, ya, kok menang ya makan doang. Kenyang. Tapi kenyang, kenyang juga. Kenyang Jawa, kenyang Jawa. Kenyang Jawa, kenyang Jawa. Burung gelatik makan salak. Suka. Lengar tangkap perahu. Ah, artinya? Sakit. Awak. Anu, anu, gitu. Wéh, jani kéné. Ah. Pasing cacau raga jak telu. Pasing cacau. Ah, raga adané dija? Raga dini di, adané dini. Di Kediri Raja. Di Kediri Raja. Ngiring sapa apa namanya? Sapa kan Patih Madri. Patih Madri. Nah, jani paling melah, lan jani tangkilin. Oh, tangkilin. Suba jam kuda nih. Iraga dadi parekan harus on time nangkil. On time. Ah. Waktu adalah uang. Waktu adalah uang. Jadi jalan. Jalan. Saksana. Nah. Ceritané neked nah. Nah. Ija Patih Madri nih. Akhirnya tekanan. Tung, dung, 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 deng, dut, dut, cé. Ratu, Ratu sesuunan titiang, Pak Lungguh Cokor I Déwa.